erinde make sure bunegente kia ngorukere bonyunyweye bono ntubwato mo chief officer ntarachaka gukwana oko represent ya serikali yo mugabano ito Amos Kimomenya ribo tingo mwali bagaba kwanere asengenjo nabunareta barore erinde bato promise na gaki kira irege kake teika gaki omutienyi osaba tutarachaka korora echiro ga okoraki kego chaka korosi omochibo abakwani mbiamole nainde biamono gonda abo mwenge nje gonkoro kwa Moenga Momanyi gondo mo chief officer the department ya trade tourism cooperative management and industry lero no mugambia tebire otwachagaiga nabo bisabande baminto bagatini naria oyo Caleb mo engineer oyo Choti mo engineer noyo Nyausi mo engineer baba kwani na barabo auna obatenerete asogo chora go design na go planning ngaki chiro go sechi nyomba go sama ga chandonsi ngaki okorekana aba bali ase department ya transport and roads so lenda aso gwenge eganga itene ne go charero no korole ground egere toje twagache shade amone cho egera abantu baito monyora simoko kolero obo koleli bwaino bonjoleria ebiasara mbero bikoro ko bonjoleria asara agia environment engia egere na ndio na limoranyare wekonya tunyora magenderero abuteko abia egenteke nengelinga intugo chaga iri tukolia rero mugambi to mugabana Amos Nyaribo otoire livaga nga naendo otwanjire mubekire budget ama no mweshimiwa chibesa chirikira tukenke igoto chakre phase 1 ando gochibosio mweshimiwa nachaga mbe no mugabana bamente chibesa chinda sem ama tukagocha tunyare gukora ibintu binde tomente kulingana na amahitaji echiro so twale ko basaba moba balemereria mutobwatisie egere buna togocha gocha ko mubango oyo iga tokonya ne tubwatane namo egere tunyore echire ya nyaje goikirana abuteka babia bia mono sana tinko twara mangana mange igatogendere ko bwatisio mugambi egera nyale go toletera amagendero kiagara this is one of the agendas his excellency the governor tebetenga atagete economy yeito improve and buno mweshimiwa lega kuwatira na bale no mugabano ito bia so igoti gatogendere tukole gasiam bia mono tiganya saba sisi bia mono sana